Bien amigos, pues ya estamos aquí dando inicio a este primer programa, Así Suena Veracruz, y en esta ocasión estamos muy contentos porque tenemos aquí uno de los grupos representativos del estado de Veracruz, y en esta ocasión tenemos a los Casver que están aquí iniciando nuestro programa, y les agradecemos de antemano la invitación que pues le hicimos y ustedes aceptaron muy amablemente, y que este foro está creado para promocionar a los grupos del estado de Veracruz, y ustedes pues ya nos hicieron el favor de dar ahora sí el inicio a este programa Así Suena Veracruz, y de antemano pues agradecemos el patrocinio del Salón Los Jardines, también que nos están apoyando con ese lugar, al igual que al ingeniero Jerónimo Llamas, que también está colaborando, a Ramiro Montes, a Elliot, a Pablo Terán y a Mónica también, que está aquí presente, y a todos aquellos que están atrás también de esta producción, que es nuestra primera producción que estamos haciendo en este día, y que esperamos que se sumen más grupos musicales a este proyecto. Y en esta tarde pues quiero aquí hablar con Ricardo, los muchachos de los Casver, y pues si nos hace favor de presentarse cada uno. Bueno, hola, ¿qué tal? Yo soy Ricardo, tengo 22 años, toco el saxofón y hago coros. Hola, ¿qué tal? Buenas tardes, yo soy Alex, toco teclados. Hola, ¿qué tal? Yo soy Jairo Saldaña y toco el güiro. Hola, sí, muy buenas tardes. Yo soy Irving, toco la batería. Hola, ¿qué tal amigos? Yo soy Jorge y toco los timbales. Yo soy Marco y toco las percusiones. ¿Qué tal? Yo soy Germán, toco la guitarra y soy segunda voz de los Casver. Mauricio, toco trompeta, gracias. Hola, ¿qué tal? Buenas tardes. Bueno, pues antes que nada queremos dar un agradecimiento aquí a todo el comité, a Rafa, a don Queró, que nos apoyó, que estuvo con nosotros, gracias a la invitación, y estamos muy contentos de estar participando en este gran proyecto, esperando y se sumen demasiados grupos y que apoyemos como hasta ahora se ha hecho. Yo soy Jesús Saldaña, soy bajo y primera voz. Bueno, pues aquí tenemos ya al grupo de los Casver, y pues queremos platicar un poquito con aquí los amigos de los Casver, cómo inician los Casver. A ver, platíquenos para que la gente también que nos está viendo pues sepan un poquito de la historia, cómo nace Casver. Bueno, los Casver nacen en los años 70, ya tiene un poquito esto que ocurrió. Bueno, tú estuviste en los Casver, Rafa, ya en los antiguitos. Nosotros retomamos el grupo después de 30 años de inactividad, lo retomamos en 2011, lo hicimos como un regalo para mi abuelo, de parte de sus nietos. En ese entonces nada más empezamos 5, que fue Germán, Marco, Irving, otro primo que se tuvo que ir y yo. Nada más con esos empezamos. Después se agregó Pepe, ya empezó la primera voz, y después se agregaron sus 2 hermanos, Jairo y Jorge, y ahorita recientemente entró Alexis y Mauricio. Bueno, nosotros llevamos aproximadamente tocando así bien en el público 2 años, y pues esperamos que sean muchos más. Claro que sí, bien lo que comentabas. Yo fui parte de los Casver, del Chompo de don Germán Sarabia, que le mandamos un cordial saludo desde aquí. Aquí están los nietos, la nueva generación de los Casver, siempre don Germán preocupándose por la música, por difundir la música veracruzana. Y yo recuerdo en aquellos entonces, en el 80 más o menos, estábamos por ahí tocando con los Casver, y pues ya andábamos por ahí dando lata con la música. Y pues qué bueno que ahora los nietos retoman nuevamente el grupo, y con el apoyo del abuelo, de todo la familia, porque no nomás es el abuelo, sino que aquí está el papá, Juan Sarabia, Luis, Carlos Rosas, en fin, todos los amigos de allá del Castillo Veracruz. Y pues que es el Castillo Veracruz, aquí lo tenemos en 10 minutos de Jalapa, y pues es un lugar donde se dedican a hacer el tabique. Ahí todas las casas que se hacen de aquí del Castillo, pues ha salido
todo el material de tabique, que es lo que en realidad casi la comunidad del Castillo se dedica a hacer. Bueno, platícanos algo de eso, si tú sabes más de eso, porque ustedes están más apegados al Castillo. Claro que sí, bueno, pues nos ha tocado trabajar poco por allá, pero más o menos le entendemos. Por allá se trabaja el tabique, pues ahora sí una labor un poco cansada, o si no es que mucho, complicada, pues bajo el sol, y pues todos los días, ahora sí no hay descanso, siempre hay que estar al tanto del trabajo, y pues para ganar prácticamente muy poco, como pues la mayoría lo sabemos, pero pues al fin de cuentas es el sostén de la familia, de varias familias, de casi todas de por ahí, en la cual pues se esmeran en trabajar un poquito mejor para que pues haya más calidad de producto. Sí, efectivamente, ahí el modo de vivencia es de trabajar el tabique, pararse muy temprano, al barro, a hacer la figura del tabique, meterlo al horno, y es un proceso muy laborioso, pero que en realidad pues es lo que ahí mucha gente mantiene a sus familias. Y pues mandamos un saludo muy especialmente a toda la gente del Castillo Veracruz, y pues aquí están sus representantes de la música de su pueblo, de la comunidad del Castillo. Bien, pues queremos ver ahora sí, para pasar al ambiente musical, ¿qué nos van a tocar ahorita para que iniciemos el programa y pues con música con ustedes? Bueno, pues vamos a tocar varios temas originales de nosotros y uno que otro cover. Bueno, en nuestro repertorio pues está lo que es Camina Camina, está Pelao, Huevos a todas horas, que era de los Casder ya de hace varios años. También vamos a tocar lo que es Bote de Cerveza, Cozumel y otras canciones más. Bueno, pero ¿con qué tema nos vamos a ir ahorita? Ahorita nos vamos con esto que se llama Camina Camina. Esto es algo original de nosotros, es del señor Raúl Almazán, a quien mandamos un saludo y muchas gracias por habernos brindado estos temas. Bueno, pues nos vamos a lo musical y regresamos en unos minutos.